Hluas nkauj Hmoob. Yog li no yog, nyob zoo mas. Nej luag ntxhi luag ntxhi nej yog xeem Hmoob dab tsi na? Xeem Hmoob Xyooj ntag. Cov nkauj Hmoob Xyooj yuav luag ntxim hlub ua luaj. Hais tsis ntxim tshaj plaws li los mas koj lub npe hu li cas ne yom? Nkauj Nyiag los? Hnub nyoog tsawg xyoo lawm? Lub zos nyob qhov twg na? Phoos Xab Vaj nyob qhov twg no? Zoo heev. Twb kawm ntawv tag lawm los tseem kawm los? Tseem kawm los? Yuav tsis ntev tiav lawm lauj yog? Tsis ntev xwb tiav lawm lauj yog? Twb kawm vij xav xib lawm los tseem kawm nyias xwb no? Los hu dab tsi na los? Rau los puas tau muaj tus hlub? Qhov ntawd koj txhua tus poj niam yeej nyiam hais lo lus ntawd ko, ib tug neeg zoo nkauj yeej paub hais tias muaj lawm tab sis li cas los kav liam. Qhov koj tus foom xov tooj rau peb lub sij hawm thaum twg yog hais tias peb tus hlub muab peb tso peb hu rau nej tham puas laib na los? Yog li cas no? 9977814. Los peb hu no koj tham na. Ib tug neeg li kuv tham koj nrog koj no koj puas kam tham na? Laus zog kuv thiab. Laus ib yam kuv txiv. Ib yam kuv yawg thiab. Los tsaug ntau na los.